Já dou aquele pingo ali. Champagal. Calma que mais gosto. É direito. Então elimina aquele. Abre mão. Ora viva pessoal, nhos ser bem-vindo na canal hoje na lado sou um mágico, exatamente. Esse rapaz chega na mim e fala, ele é mágico e ele quer apresenta esse talento para o mundo. Então, por isso essa minha lado, não tem conversa, também está revelando algumas magias ou alguns truques que está fazendo, que para mim é um monte, é para mim está fazer canto quem crê. Então, me como minha vontade também era um dia estava na lado do mágico, hoje está ali. Maneira. Isso. Varela. Tranquilo. Como é que é o nome? Ready. Ready. Rio, desde quando que você descobriu essa habilidade ali? Quando tinha 12 anos, Yeah. estava no sétimo ano com meu amigo Erison, mas ele desiste. Mas me começa, me começa a trabalhar isso. Yeah. Me está a focar mais na escola, e exame no fim da escola, gosto de entrar na bem, entrar na foco. Uau. Se, se apanha. Com 12 anos, quando começa a fazer os primeiros truques assim? Yeah, por, por 12 anos que começa, yeah. E meu amigo da pisca começa a trabalhar isso. Ok. E bate, bate e desenvolve as habilidades aos poucos, cá? Yeah, yeah, cada vez mais. Cada vez mais. Yeah, yeah. E hoje eu considero, Mori, você pronto, tipo, para subir um palco, ou não único sete pessoas, para fazer uma apresentação, você conseguir Yeah, fazer yeah. tranquilo? De fazer tranquilo. Cantos assim que você consegue, canto magia ou que você consegue fazer? Mágica tem números, Aham. ainda fazia, ainda tinha alguém gosta, ainda fazia mais, mais de 5, sim, mais de 6. Yeah. Tranquilo? Yeah, tranquilo, yeah. Ok, pessoal, para nós homens nunca na brincadeira, mas nós mano ali, realmente é, tem truque na manga, ou nunca sei que magia está tá usa termo, mas é tá fazer esse magia, me não coja, é mostrar um vídeo que está a fazer para o público, nunca percebe muito bem, mas hoje esse ali nem é lado para fazer, não quero que primeiro assim que eu conseguir fazer para mim. Sendo um mais ou menos. Vou começar com carta. Já com carta, ok. Vai um carta. Um carta qualquer? Joy. É um joy. Pode mostrar alguém lá? Yeah, yeah. Já estou aí, pessoal. Vou conseguir pagar a carta. Ok. Dali é o mente, vamos falar que ele aqui carta, Tá. que ele é rei de espada. Rei de um disparo, assim, cara. Quer mais um mês? Que não consigo, não vai, não vai, não vai, não começa a revelar, mas mágico que te revela segredo, outra revela. Ah, Outro dia, cara. Outro dia, ok. Mas logo, alguém fica ali com o nosso pessoal, mais pra frente, quem sabe tá revelando alguns truques que tá fazendo. Que ali é surpreendente, mas agora se, então é se realmente tá conseguindo. Cara, tu vai tapar tudo detalhe? Ok, mais um. Mais um, já. Vai um carta. Um carta qualquer? Já, já. Mostra. Mata pouco? Consegui? Só mata firme, Carter. Yeah. Foi Ok. okay. Aquele. Aquele não é assim, hoje, aquele. Uhum. Conde de ouro. Conde de ouro, ok. Ok. Meu aquele conde de ouro ali. Joy. Sim, Conde de ouro. Xandobral. Com dobrado. Mais ou menos ali. Dá pra fazer ela assim. Jo, quando eu um que ali. Yeah. E depois conde de ouro no meio, entra ali de riba, pessoal. Não era porta. É, porque outro. Vai. Vai um qualquer carta. Gosto da sina. Dele, da assinatura eu mostro para ela. Gosto de na carta, cara. Yeah. Sinadu, ah? Yeah. Ok. Ku bu karta asinadu li. Só é? Ok, kel karta li, xa-m pô-l más ô ménus li sin. Yeah. Amigo Joker, Joker li, N ta faze-l kel-li ta ben li, labanta kel karta la. Na hora xa ta. Joker, ja ba la. Karta panha prosesu? Ba ta panha tudu prosesu, karta. É, mi ka ta akredita. Ok. Ya, ok. Un truki bem brabu, ah. Pessoal, nhos ta panha detalhi, nhos ki nhos fika atentu. Pontaria na un karta. Un kualker karta? Ah, kel-li? Ya. Ok, xa mostrou el li, N ta mostrou el di forma más más spetakular. Hoje? Ya, é 9, ka? Bu pode revela pa bo? Ya, pode, N ten. 9 di oru. Ok, djobe. Ya. Xa-m pô-l li sin. Xa-m poi na meiu li. Xa-m poi na meiu kes tudu karta li. N ta pintxa-l li. Si N pô-l na meiu, e ka sta prumeru, nen e ka sta últimu. E ka sta kel-li, kel ki na pô li. N ta pô-l li sin, N ta faze. 9 di oru. Bravo, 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 bravo. Ki bo asin? Fika asin. Ba pega kel pingu li. Xa-m paga-l. Kal mon ki más bu gosta? Nton, ilimina kel-li. Abri mon. Só kel-li, é só un, é só un. É só um, é só um, é só um. Dá fazer, já. O que outro? Xa no outro estilo. Siria na areia. Siria na areia. Que isso, velho? Só aquele baralho lá para mim já é magia. Põe um carro. Não, pontaria num carro. Um qualquer. Aquele? Ok, banda mostrou. Joy? Escreva café. Não, Mas enfim, a minha eu sei ganho. Não sou eu sei ganho. Shampoo mais ou menos assim. Shampoo ali meio, né? Shampoo na meio que é escuro carta ali. Xana mais ou menos ali meio. E se pôr lá meio é que é primeiro. Se pôr lá meio é que é primeiro. Não. Então aquele shampoo ali sim. E lembra bucarta, bucarta seca ali não. Não daria um corte. Tá passando um carta ali. Aquele. Mas aquele é um põe ali. Aí levanta aquela. Mas Nhos gostam ou não? Já estou já. É, ok, gosto de fazer um pergunta. Se aprovado como mágico ou não? Yeah, esse é assim. Gosta? Aham. E vamos com a de magia. Galera, eu queria que é macumba. É macumba. Era isso, vamos fazer macumba. Não, mas aquele pingo não mola que fica sai. É. Já, já. Então sabe de palma para ele. Para pausa um pouco no mesmo nosso converso, depois de ter revelado outros, outros truques, bater descansa, no, mano. Boi de onde? Da cena e chomon, chomon lá muito mosca, mas gosto e rapaz de MK Boys mura nome para zona riba. Ah, nhos ta muda nomi zona, nhos ki ta manda mo. Rapaz, es ta kanta MK Po, es poi nomi Zona Ribas. Yeah. Txomon é un di kes zonas ki ta faze parti di Tarrafal de Santiago. Uh, la uns anus atrás tive la também un grandi mágico, Barbosa, N ka sei si konxe si história. N konxe si história. El ta fla ta nhe nhemi garrafa, ma Yeah. N ka sabe. El dja é outro stilo truque, kel la bu inda ka faze não? Não, inda kes tipo la inda N ka faze. Yeah. Por acaso Barbosa é un grandi uh, personagem ki surge li na Tarrafal uh, e si história é bastante rico nes kuza di ilusionismo, di magia e tem pessoas próprias ki ta fla ma é se el é di verdade, ma pronto. Mi na altura dja N staba más pikinoti, nton N ka N ka ta konsigi fla nhos si N presensia ou nau i era modi kel kel si spetaklu ki el ta fazeba. I bo, bu fla ma bu kumesa ku influensia di un amigu ki nhos ta vivi? Edson. Edson. Ku 12 anu. Yeah. Mas el e bai ti te dizisti. Ma mi kontinua si. I oji bu ta dizenvolve es tipus di téknika di faze. Undi ki bu ten stadu ta aprizenta, si dja bu kumesa ta aprizenta? N kumesa, N kustuma ta faze na nonu anu komu tipu trabadju di grupu, sora kurti propi. I N bira ta faze na bera di mar, la areia, la mar di vila la. Ola ta sta txeu pesoa, txeu kou. Txeu públiku, ya. Es ta fika modi? Ta, ta sonda un, ta ruma munti argen. Óras ki ruma, ta bai ti tenta sai si. Ta dexa munti públiku la. I tudu kontenti si. Uau. Bus truki é más é ku karta ku ta faze ô modi? Ya, más é ku karta, ya. Bu ten otus truki ki ka ta uza karta ô na mumentu é sô kartas ki bu ta konsigi? Nes mumentu li sô karta, má N ten otus truki tanbê ki é ka ku karta. Primeru N prende otus ku kaneta, má gósi N sta más na karta si. Ya. I bu ta konsigi oji faze otu truki ki é ka ku karta ô oji ta fika difísil faze? Nes mumentu li gósi N ka ta konsigi. Bu ka pripara nun númeru pa faze ki ka ku karta? Ok, nton danu mas un si po sertamenti pesoa na kaza sta ku gostu di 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 odja mas truki ki bu ta konsigi faze. Ya ya. Xa nu mas un. Ponta di non karta ponta. Baraja, baraja. Baraja mi? Pessoal, mágico na nha ladu, dja se karta, gosi mi ki baraja. Qualquer magia mi ki fasi. Ponta di non karta. Keli? Yeah. Ok, banda nisso. Hoje. Ok. Hoje. Dja nhos ki karta? Yeah. Deixa eu pôr mais ou menos assim. Deixa eu pôr de meio. Põe no meio que tudo carta. Né? Ok. Se pôr lá meio, é que essa primeiro, porque ele é cena de ouro. Então, deixa eu pôr mais ou menos assim. Então, lembra, eu sabe qual que é o carta, não? Sim. Daria-lhe um corte. Eu vou ali. Tá assim, um carta revirado assim. Cena de ouro. Mas lembra-me, era cena de ouro que me pôs lá. Gosto lá onde é a carta lá. Lá. Carta o pai aquele transformação que ele pôs para põe na, na slow motion. Ah, querendo dar pôr na slow motion no meu Pessoal, era aquele que aqui no descobre, depois não sei o que fosse, me mesmo fica baralhado. Cima aquele carta ali. As volta para a solução. Bonito, bonito. Aquele truque eu não gosto. Yeah. Nice, nice. Mas que o nome completo? Edmilson Lopes da Costa. Vou botar botar intitula como? Hum? O nome que se chama agora, mano? Redi. Redi. Yeah, yeah. Tem da Costa Tem da Costa também? Redi. Como que o nome é Redi? E, minha, e, e, velha, minha mãe. É, Esse que põe o nome. nome de casa? Yeah, yeah. Yeah. Redi, mas, mas eu estou chamando de PDC. Yeah. Não sei o que significa PDC agora. PDC, putz de cabeça carreira. Também se tem dois significados. Tem, também significa patrão de cozinha. Patrão A de nós não tá não tá fazendo X piteu junto, a nós é muito. A nós, Yeah. a nós, nesse momento ali nos está seis, Yeah. seis, seis homens PDC. Tá canta ali mesmo. Ah, você fazer música também? Yeah, tá Que estilo de música que você faz? Faze múzika drill, kel melodia, ya, kel la, ya. Bu ten algun skrita ki bu ta kre apresenta pa nos, li sin? E letra. É, algun tempu di múzika? Múzika, N ta rima. Kantanu un la. Ah. Fazenu un acapela la. Puh! Eu tinha um dama que chamava Bela, ela bonita como Cinderela. Nós jantamos na luz de vela, estilo de gang como na favela. Qual é truta, não tenho colega. Crip! Puh! Em português, brother, que eu sou crioulo, não? ah? Rebenta. Então, então eu tenho mais que um talento, em vez de fazer, além de fazer truques com carta, também eu estou muito envolvido yeah. na música. Ah, não tem música, não tem música, mas não sabe, não sabe fazer vídeo, mano. Yeah. Vídeo de música. Tem uns grava algumas músicas então. Yeah, yeah. E uns protestos para lança grupo assim no mercado e ainda para quando? E nesse, nesse momento ali, está focado, foi fim da escola, para subir Rio. Yeah. E para novembro, dezembro ali. Mas a música ainda continua, mesmo lá também, ainda continua. Nice. Então eu Já termino a deixa décimo passar. segundo, cá? Já é exame, né? E vou querer continuar o estudo fora de Cabo Verde. Já. Para que você escolhe essa alternativa lá? Então, e para lá mesmo assim, ali, para lá tem melhor condição de vida. Yeah. E até que para lá vira, vira outro mesmo. Quem acha para mim. Uhum. Mas para ali também com bolsa dá para continuar também, é fixe. Yeah. E para lá, que país que você pensa assim, vai? É Portugal, Portugal, já. Portugal? Você vai continuar o estudo ou vai fazer outro trabalho que tem nada? Ela continua a Assim. estudo, é. Vai continuar o estudo? Já, sou de direito. Guarda é direito? Já, já. Ready, se pessoas querem uh, descobrir, tem, tem algum página, algum canal que você faz e Não. você divulga o seu trabalho ou nem por isso? Ainda, ainda, nunca, ainda na TikTok um dos assim, mas ainda nunca lança no YouTube ainda assim assim. Nada espera foi vídeo e som, ainda lança juntado, ainda mesmo. Yeah. A mim mais um foca na Xinling. Xinling é um americano, ele é bom na foi mágica, ele é bom. Um foca nele mas Ele que te inspirou também, pô, ele Yeah, né, yeah. ele que te sigue, que te aprende alguns, alguns técnicas que ele faz. já, já. Ele que te revela, mas às vezes com experiência pode ter paciência. Ok. Então me se crente apanhou os truques sem querer. Com experiência, já, já, e também. Sem experiência. A minha pai é o truque, se o crente revela, eu quero que eu revela. Pessoal lá na casa nunca sei se os pais esse truque ou não, mas a mim já não consegui apanhar. Agora, se eu querer fazer um outro truque mais difícil, por essa vontade. Porque esse que eu vou fazer truque não apanha. Só quer dizer, só aquele último que encara apanha. Aquele último de bairro. Vai? Mas tranquilo, aí, nunca te revela o segredo, não. Quer dizer, nem que você se empanha também, por vezes nem que aquele. Mas se eu querer apresentar no outro, só vontade, eu acho. Mas, mas, mas é bom. Está bom por agora? Já, já. Então não pode ir, bata a conversa um pouco. Vou canto carta com relação. Esse lista 50, 56, não, 52. 52 cartas, tá, você usa 8, 9, tudo aquilo, né? 4, 50, 54, 54, já, 54. Então usa um, um baralho quase completo. Já, já. 54 cartas ali. Yeah. E, e tem algum truque que você aprende foi mais difícil para conseguir aprimorar? Já, está, está, já, um truque, já, tipo, pôr carta na bolsa, está, essa minha seria um material, só um material só, mano, da, da experiente. Então, nunca tem tudo ferramenta hoje para fazer um, Yeah. um performance que, tipo, que tá uma, uma pessoa que está, que está lá para hoje tá, tá fica encantado ainda. Tá faltou alguns elementos para conseguir. Já, já. E de que esse que você faz, que tem todo o instrumento para fazer hoje, qual que você considera assim mais extraordinário? Já apresentaram ali ou ainda vou apresentar naquele? E tem uns, uns que dá pôr tinta dentro do mão, já, dá pôr caneta ali sininho. E tinta caneta tá saindo dentro do mão. Alguma coisa que você queria falar, que você queria falar para pessoas que estão olhando, que já conhecem o, o, o talento? Pessoas lá na casa e amigos, esse, nessa lança já já e vídeo no YouTube, penso baci e também Yeah. sabe para chorar amanhã e já já, penso da visão para lá. Uau. Yeah. E truque que você botar ali show da manhã que ele ficou apresentando ou queria com alguma coisa diferente? Yeah, o resto, de, que quem apresenta nós outro resto diferente também. Uau. Pessoal, nós hoje, ready. Se nós querem fazer apresentação na minha zona, também nós entre em contacto. E pode bai i faze se dimostrason di forma prizensial pa nhos odja si nhos ta konsigi tanbe dizenvolve es téknika ki el ta faze. Ka simé, nu ta dizejau susésu ki bu ta kontinua, ka si ka bu dizisti i akredita ma ma nes mundu di iluzionismu bu pode ben ganha más, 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 más kapasidadi ka i téknikas pa pa bu dizenvolve i pa bu faze pa faze aprizentason. É un kuza ki la fora oji é valorizadu txeu i klaru la es ta leba-l di un forma diferenti i nton é inportanti tanbe si bo ki sa ta kunpanha senas ki ta kontise la fora bo sta non kuazi ma tanbe ka fika tãu baxu di kes ki sa ta ser fetu la tenta senpri ivului pa kada bes mas ta intende é isu pesoal nton obrigadu nhos ki odja-nu li. Ready. Ready, ya. Ya. Kampion. Bu kre da más un pa fitxa? Sta bon, sta bon. Tá bom. Bu kre más un? Más un, ya. Ok. Chama gal ki sarou. Cara, ta panha tudo detalhe, ya. Pontaria num carta. Um qualquer? Um qualquer, ya. Kel-li. Kel-li? Ok, xa-m mostra-l. Djoy. Ok. Nha noite. Xa-m pô-l li sin. Xa-m pô-l li meiu li. Xa-m pô-l na meiu li. Pintxa. Isso. Sta fixe. Campeão, campeão, campeão. Pessoal, então esse foi nosso momento com o Rei Dinta. Espero que vocês gostem. Nós partilhem esse vídeo para pessoas bem hoje. Quem sabe também tá, cria gosto de outras pessoas também para entrar nesse mundo de magia e fazer esses truques. É aquele. One love.